Gelmeyecek mi? Sevinçliyiz. Salgın nedeniyle gerçekleştirdiğimiz buluşmayı bu yıl gerçekleştiriyoruz. Eskişehir bildiğiniz gibi bir cumhuriyet kentidir. Cumhuriyetin aydınlığını, ışığını, özgürlüğünü taşıyan bir kenttir. O yüzden biz Eskişehir'de nasıl yaşadıysak bugüne kadar, bundan sonra da böyle yaşamak istiyoruz. Eskişehir tarikatların, cemaatların, yobazların yurdu olamaz. Ancak yani çağdaş düşünceli insanların hep birlikte geliştirdiği
bir yer olarak devam edecektir. Bu nedenle Türkiye'de ve Eskişehir'deki bütün yasaklamalara, müzik yasaklarına hepsini kınıyorum ve hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkürler. Haydar abiye bu güzel sürpriz için özellikle teşekkür ederim. Az önce haberi geldi burada konuşma yapacağım diye. Burada sanırım tek bir kişi Türkçe bilmiyor. Almanya'dan gelen ya da az biliyor. Sabina Schäfer şimdi bu konuşmaları anlamayacak. O yüzden ona özellikle bir alkış versek en azından. Ne dersiniz? I just asked them to clap their hands for you because you are the only one who will not understand anything about these speeches. Artık ben sanırım üçüncü veya dördüncü kere buradayım Eskişehir Şiir Festivali'nde. Dünyada birçok şiir festivali gördüm. Bu kadar hoş bir ortam hiçbir yerde görmedim. Artık gerçekten... Yani ben evim gibi buraya geliyorum, gibime geliyor artık. Gerçekten bu başarılar için hem belediye başkanına hem Haydar Ergün'e hem bütün emek sarf edenlere, çaba harcayanlara, kendim adına ve bütün yabancı şairler adına çok teşekkür ederim. Belediye başkanının sunuş yazısında burada birçok arkadaşlığın, şiir arkadaşlığının olmasını diledi. Ben İskoçya'dan, Almanya'ya, Danimarka'dan, Türkiye'ye burada birçok şair arkadaş edindim. O yüzden gerçekten bu böyle bir ortam. Çok teşekkür ederiz burada olabildiğimiz için. Umarız seneye daha da fazla yabancı şairle buluşturabilirsiniz Eskişehir halkını. Tekrar çok teşekkür ederim. İyi şiirler, iyi dinlemeler dilerim. Değerli şiir dostları, değerli edebiyat aşıkları. Tepebaşı Belediye'mizin düzenlediği 10. Uluslararası Eskişehir Şiir Buluşması açılış törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tepebaşı Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Ataç, şehir dışı programı nedeniyle bugün benim vasıtamla size sevgilerini, saygılarını, kucak dolusu, güzel bir şiir dinletisiyle baş başa olacağımızı size bildirmemi istedi. Sevgilerini buradan size iletiyorum efendim. Eskişehir biraz önce arkadaşlarımızın da söylediği gibi bir sanat kenti. Anadolu'da parlayan bir yıldız ve Eskişehir ayrıca da Atatürk'ümüzün de giden bir şehir. İnsanıyla, sivil toplumuyla, belediyelerimizle birlikte. Tepebaşı Belediye'mizin düzenlediği uluslararası düzeydeki 3 sanat etkinliğinden biridir bu. Uluslararası Eskişehir Şiir Buluşması pandemi nedeniyle 2 yıldır gerçekleştirilemedi. Ancak bugün sizlerle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk, büyük bir keyif duyuyoruz. 2 gün boyunca çok değerli isimleri Yunus Emre'nin diyarı kentimizde ağırlayacağız. Eskişehirliler bu yılda şairlerimiz ve onların şiirleriyle buluşacak. Bu yılki onur konuğumuz ise usta şair Lale Müldür hanımefendi. Bizleri varlığıyla şereflendirdi, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ahmet Başkanımızın da söylediği gibi şiir Eskişehir'e çok yakışıyor. Bu güzel organizasyona yıllardır büyük destek veren Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Ataç, Buluşma Koordinatörü Haydar Ergülen ve Düzenleme Kurulumuza, misafir şairlerimize ve ayrıca belediyemizin emekçilerine teşekkür ediyorum. Hepinize şiirle dolu güzel günler diliyorum. Şiir tepe başında diyorum. Teşekkür ederim.
teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. Elinize gerek yok. Eser Ceren Erdi, Gökhan Arslan, Hayriye Ünal, Hilal Karahan, Lal Leleş. Buyurun efendim lütfen. Aslan, Hayriye Günal, Hilal Karahan, Hilal Leleş. Ve devam ediyoruz sayın misafirlerimiz. 10. Uluslararası Eskişehir Şiir Buluşması Direktörü Sayın Haydar Ergülen'i davet ediyorum. Nalan Kurunç, Oğuzhan Akay, Olcay Özmen, Ömer Asaf Tosun, Ömer Şişman, Senem Çetinkaya. Olcay Özmen. Sayın Özmen. Bizlere söyleşilerde eşlik edecek olan Anadolu Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Gökhan Tunç ve Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi Profesörü Profesör Doktor Hakan Savaş'a ve tüm şairlerimize katılımlarından dolayı teşekkür ediyor. Onları Yunus Emre'nin kenti olan Eskişehir'de ağırlamaktan büyük onur ve gurur duyuyoruz efendim. Evet, 10.sunu düzenlediğimiz şiir buluşması kapsamında Bir Yaşam Sancısı, Yunus Emre Üzerine Öğrenci Çalışmaları, Eskişehir Teknik Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi. Evet, bunlar teşekkürlerimizdi. Ve 2011 yılında başlayan şiir serüvenimizde desteklerini bizlerden esirgemeyen Şiir Buluşması Düzenleme Kurulumuzu alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Sayın Haydar Ergülen, Sayın Rahmi Emeç, Araştırma Görevlisi Doktor Sayın Şakir Özüdoğru, Sayın Erol Büyükmeriç, Sayın Ömer Asaf Tosun ve onur konuğumuz olan Sayın Lale Müldür Hanımefendi. Efendim aynı zamanda Sayın Profesör Doktor Medine Sivri. Değerli konuklarımız, 10.sunu gerçekleştirdiğimiz uluslararası şiir buluşmamızda Don Kişot Sahaf, Fahrenheit 451 Sahaf, Germinal Sahaf, Monk Cafe Books ve Uçurtma Kitap Cafe 2 gün boyunca bizlere eşlik edecekler. Onlara da bu anlamlı buluşma için çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarsanız seviniriz.
gülüyoruzdur. Hepimiz eğleniyoruzdur. Ben bir takım şakalar yapıyorum o şekilde. Şimdi Eskişehir benim ikinci şehrim. Birincisi hangisi bulursunuz herhalde. İkinci şehir Eskişehir'de yıllar önce gelmiştim buraya ve çok memnun kalmıştım o zamanki talebelerden ve ruh hallerinden. Şimdi heyecanla geldim biraz. Acaba aynı Eskişehir'de karşılayacak mıyım diye ve karşılaştım. Bu kadar. Gerçekten. İkinci şehrim Eskişehir. Bu böyle kalsın isterim kitaplarımın. Bundan önce diyorum yani, o geleceğim. Benim yaşayacağım yani. Belki de ileride bir deprem olur. Hayırlısıyla. Ondan sonra. Hayırlısıyla olursa bir deprem. Ben burada olacağım büyük bir ihtimalle. Çünkü burası Sayın Haydar Ergüven Bey'in de icap ettiği şekilde ikinci şehrimiz bizim. Ama birincisini ne yapalım diyorsanız yapacak bir şey yok. Öylesine ilerliyoruz. İlerliyoruz. Ama ne oluyor? Nereye doğru ilerliyoruz? Var mı bilen biri? Bilen biri var mı? Merhaba. Bilen biri yok mu İstanbul'a ne oldu? Ne kadar acıklı bir manzara. Çok acıklı bir manzara. Yani ne diyeyim ki ben? Ne diyeyim ki? Gidişat yok. Yok hiçbir yere. Efendiler açık bir şey tartışmasına dönmüş, para tartışmasına. Acam da çok heyecanlı. Hiçbirisi duymuyor. Çok güzel, çok güzel, evet. Kimleri yakaladım acaba bilmiyorum. Sigarasını yaktı şimdi. Anladı. Anladı ve koyverdi. Sigarayı koyverdi. Oo. Yaktınsa bir kere iç onu yani. İç. Yani içme diyen yok sana. Ben sana izin veriyorum dermişim. Hadi iç sigaranı yak, ben şeye başlayacağım. Şiire başlayacağım. Evet. Üzünç sevgilim ya da nane otları. Gençken, renkli bir cepken sevgilim, çift bıçaklı bir sevinç. Unuttum diye bir şarkı, gençken, renkli bir cepken sevgilim, önüne çıkan her ata binme. Doğudan gelen kimsesiz tekne, bu nedir yani şimdi? Şaka mı? Doğrudan gelen kimsesiz tekne, ona hüzün demeyi artık öğrendin. Ya da kuzeyden gelen çift bıçaklı sevinç, karıştırma daha fazla boğutları. Bak öyle güneşi, şapkanı indir. Karıştırma sevgilim,
daha fazla bu otları. İsmail'e öyle hemen kurtulmuyor. Kurtulmuş yok şiirlerden. Bitmedi mübarek. Bok gibi yeniz olacak tabii. Sana hiçbir şey dokunmaz biliyorum. Arkanı döner hemen uyursun. Sırtında çift bıçaklı bir sevinç. Belki bağ renklisin, kusursuzsun. Onun için diyorum. Karıştırma artık daha fazla bu otları. Gençken renkli bir cepken sevgilim. Arizona'yı aşk ve hüzünle. Gençken bizon derisi bir şapka sevgilim. Adio mezamura di şapka. İndirdim unuttum diye bir işaret. Ardından çift bıçaklı bir kahkaha. Boş ver sevgilim. Karıştırma şimdi bunları. Gençken sarı bir gömlek sevgilim. Bir fular ağızda pisiyotu. Boş arazilerde hızla kullanılan araba. Gençken bira gözlerle situasyonist okuma. Ve ağız dolusu kusma, kusma, kusma. Kumsallarda slow ve biciz. Ve bok gibi genciz, genciz, genciz. Şimdi kuzeyden gelen boş bir tekne, gözü olan sarartı, üzüm sevgilim, yerden nane otları. Nerede seninki? Öyle mi? Ne sevgilim oldu? Sen al kendi. Sen al kendi. Bir oralarda bir buğbay. Birincisinde buğbaymış. Yani böyle bir idare edeceğim işte. Evet, başka bir şey kaldı mı? Ben sevdiğim Haydar Bey'in arzusuna uyaraktan bir şiir okuyacağız. Bu benim sevdiğim bir şiir hiç değil. Şaka, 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 şaka. İlla bir esmiye benzer bir şey yapacağım. Bu benim tuhaf bir huyum. Kusura bakma. Tuhaf bir huyum. Öyle değil mi? Espri yapacak şey mi kaldı? Yeryüzünde kaçak ve serseri olacaksın. TCDD. Kuzeyde erken kalktığım sabahlar, çiçeklerden yayılan duyu sanki hala havada asılı oluyordu. Sonra güneş yavaşça ısıtmaya başladığında seralardan yerleşip kalan türden bir koku nem ortaya çıkardı. İçeride yatak odasında o uyuyordu. Bu türden yalnızlık anları, birliktelik içinde yalnızlık anları,
başka türlü söylemek gerekirse, onun içeride uyuduğu türden yalnızlık anları benim en hoşuma giden anlar olurdu. Ondan geçici olarak anılarda olsun uzaklaşmak, yanlış bir özgürleşme duygusuyla birlikte binane yaprağının sabahın erken saatlerinde azar azar çiğnenmesine benzer bir tat getirirdi. İzmir, Meltem, Ökaliptüs. Böyle an uzaklıklarında kalkış yeri kaçınılmaz olarak kuzey, barış yerleri ise değişmez bir biçimde daha önce yaşadığım yerler olurdu. Güzel böyle yapmak. Güzel. Kendi şarkılarımı söyleyeceğim size bugün. Biraz ağır ağır başlayacağız. Küçük şarkılarla, ağır tempolu şarkılarla başlayacağız. Sonra biraz hareketleneceğiz. Hadi bakalım. Hatırla güneş bir bahardı. Bana geldiğin yollar çiçek çiçek açardı. Yalan mı? Nereden baksan bir masaldı. Hani kaybedip yolu mutlu bitmiyor sonu. Masal. Bilmezdik zaman geçermiş çoktan. Ne sızılar beklermiş senin gelip girdiğin o kapı artlarından. Şimdi bizim olmayan yerde ayrı gün saatlerde çok sevdiğin yalnızlığın tuttuğun o elde yine de bunu sana yazdım sen oku unut diye yazdım. Tez oku, buzlara yazdım, tozlara yazdım, suya yazı yazdım, sen oku. Kelebek kanatlarına, sonbahar yapraklarına, kumsala, deniz taşlarına, göklere göçen kuşlarına, ayılan sabah sarhoşlarına, sen oku.
Hatırlıyorum bir bahardı. Sana geldiğim yollar diken diken batardı. Yalan mı? Sanki ucuz bir romandı. Ürksem de hayallerim yalnız seninle dolar, taşardı. Anladım, karar vermiştin çoktan. Kendin için istediğin yalnız seninle dolmuş bir kalbe aldırmadan. Şimdi o kutsal boşluğundan kurtarsam da kendimi, ara ara söylerim iki fazlaydı yoktan. Yine de unutma beni, hep oku. Çığlığımı yazdım, sen oku. Çıldırtan susuşlarına, üç vakitli fallarıma, kanatı avuçlarıma, sevip kokladığım saçlarıma, sen oku. Bunu sana yazdım, sen oku. Unut diye yazdım, tez oku. Buzlara yazdım, tozlara yazdım, suya yazı yazdım, sen oku. Sağ olun, teşekkürler. Sizin kalpte yara, elimde sönüp duran sigara. Sevda çıkmaz leke, görmez göz, dile gelmez ne çok ne çok söz. Sevda dizine yattım, kendime kattım. Olmadı sevda bulanık sularında. Ölmedim, sana isim taktım. Sardal yapılı masada şarap, çilek kokulu. Sevda gidilmez sahi, gül kurusu göze sürme, öğlen uykusu. Sevda sana inandım, bitmezsin sandım. Bitmedim sevda, kendi çölümde hayatta kaldım. Sana isim taktım, keder.
Şimdi yeni bir şarkım çıktı. 10-15 gün falan olmuştur herhalde. Ayın Koyunu diye. Onu söylemeye çalışacağım size. Bakalım. Ne senden, ne sevmekten, ne hasretten korktum. Ne cehennem, ne cenneti yaşadım, ne öldüm. Şimdi anlıyorum. Senin için çoktum. Gürültüydüm, hırçınlaştım. Ne çok kırıp döktüm. Ayrılık ölüm değilmiş. Hala nefes alıyorum. Taşa da dönüşmedim bak. Kesilince kanıyorum. Hayır bulmayacağım, aramayacağım, sormayacağım. Nerede bu deli hikayeyi bitmeden kapatacağım. Yalnız kalmayacağım, hiç kalmadım, merak etme. Sen de ayın koynuna girip uyuyun. Ayrılık ölüm değilmiş. Hala nefes alıyorum. Taşa da dönüşmedim bak. Kesilince kanıyorum. Hayır bulmayacağım, aramayacağım, sormayacağım. Nerede bu deli hikayeyi bitmeden kapatacağım. Yalnız kalmayacağım, hiç kalmadım, merak etme. Sen de ayın koynuna girip uyuyacağım. Sağ olun ya, ilk defa çaldım. Hatta kusuru varsa görmeyeceksiniz artık. Yüz geçer çalacağız şimdi. Yüz geçer, üzülme yüz geçer. Sevdaysa izi kalır yüzünde. Aldırma. Yalancı bir güneş hayat boyu. Mavi bir kuş ötüşü camında. Aldanma. Güz geçer, üzülme yüz geçer. Sevdaysa izi kalır yüzünde. Aldırma. Yalancı bir güneş hayat boyu. Mavi bir kuş ötüşü camında. Aldanma.
ucuz, hayat senden büyük. Aynası yoktur, bel bağlama ona buna, büyük romanların devamı yoktur, kaybolma sayfalarda, küçük kalbinin dermanı yoktur. Köşe başı bir yüz beklersin, bulduğum kutulara çiçek ekersin, bir ömür ona giden o yol bulunmaz, dünya bundan ucuz, hayat senden büyük. Teşekkürler, sağ olun. Benim albümüme adını veren şarkı Bul Beni. Sevgili Hüsnü Arkan'la birlikte söylemiştik. Şimdi onu tek başıma söyleyeceğim. Şubat'ta portakal zamanında iki hasret, iki hayat kaşla göz arasında bul beni. Kedinin rüyasında gör beni, perdemin arkasında. Unutulmuş bir resimde bize baktığın anda, iki şarkı, iki sevda tamlar gün arasında. Gör beni, gör beni. Gelsin diyorsa kalbin, yerim varsa sol yanında.
açar, çıkarsa yollar, kokun varsa en sonunda. Belki buluşuruz Kadıköy'de son vapurda. Bu şehir alırsa bizi, kayboluruz bir sokakta. Çocuğun duasında duy beni, gönlünün çığlığında. Yalnızlığın gürültüsü çınlarsa kulağında. İki özlem, iki vuslat senle ben arasında. Duy beni, duy beni. Gelsin diyorsa kalbin, yerim varsa sol yanında. Çağır çıkarsa yollar, kokun varsa en sonunda. Belki buluşuruz Kadıköy'de son vapurda. Bu şehir alırsa bizi, kayboluruz bir sokakta. Thank you.
koşarsın deli. Eteğini tutar, bir elin göğü yırtar. Tanrının diktiği patiskayı aşar bana. Koşarsın sevgili, zaman bile susar, gece bizi yutar. Sevdanın tan yeli ruhumu açar sana. Aldırma, dün yoktu yarın ne olur ne fark eder. Bu adam şiirler yazdı sana. Bile kondurmam, bahar bile uzanmasın yanına. Bir damlanla bu nehir taşar, bu çiçek, bu deli orman. Elinde doğar, elinde açar, yok olur bütün sorular. Değil aşkla böyle başlar. Hayat gizemini açar, güneş içinde doğar, içinde batar, zamanı şaşar. Uyanır sesine kuşlar, büyük aşkla böyle başlar. Sana kondurmam, bir çift kelebek öpüşü bile kondurmam. Bahar bile uzanmasın yanına. Bir damlanla bu nehir taşar, bu çiçek, bu deli orman. Elinde doğar, elinde açar, yok olur bütün sorular. Büyük aşkla böyle başlar. Hayat gizemini açar, güneş içinde doğar, içinde batar, zamanı şaşar. Uyanır sesine kuşlar, büyük aşklar böyle başlar. Bir damlanla bu nehir taşar, bu çiçek, bu deli orman. Elinde doğar, elinde açar, yok olur bütün sorular. Büyük aşklar böyle başlar. Teşekkürler. Nasıl gidiyor? Yine bir minnoş şarkı söyleyelim. Şemsiye altı, bir çocuk parkı, çok sesli bir şarkı, kalbim bir Poyraz yeli, bir bahar seli. Bazen pazar yeri kalbim. Ama görmemiş olsa seni, onu seçmemiş olsan da bir anlamı olur muydu bilmem, bilemem kalbim. Thank you.
da güzel baktın. İki kanat taktın. Koynunda yattın zalim. Neden bilmem bıktın. Yalanına kattın. Bir korkuya sattın zalim. Kaybolmamış olsa senin o dar sokaklarında evini bulur muydu bilmem, bilemem. Şemsiye altı, bir çocuk parkı, çok sesli bir şarkı kalbim. Sağ olun. Yani şarkılarımı bilenler var aramızda. Sağ olun, var olun. Görüyorum burada ne kadar güzel. O zaman satır satır da söyleriz bence. Satır satır çözülecek inan. Senden bana uzuyorken zaman. Durma o yerde, bana gel gizlice, göreceksin. Usul usul dokun elime, ıslak saçım tarayıver önce. O eski şarkıyı anımsarız belki, sezeceksin. Önümüzde maceralar, ardımızda facialar. İstersek çözümü var lakin, bir gece sussun sorular. Kalptir kalptir ısınınca büyür. Mavi, yeşil renklere bürünür. Korktuk, kaçtık, aradıktan oldu. Bulduk mu? Olmaz mı bir sabah birlikte uyansak? Çapak çapak yüzümüze baksan. Sormasan o anda cevapsız soruyu, bu sonsuz mu? Aklımızda hatıralar, kutumuzda yalnızlıklar. Büyümemişiz gibi saatlerce sürse bu oyunda. Çözülecek inan. Senden bana uzuyorken zaman. Durma o evde, bana gel gizlice, göreceksin. Güzel ol, eyvallah, sağ ol. Şimdi bugün aslında sürpriz, kimseye söylemedim, iki konuk sanatçımız var. Biri zaten sahnede benimle, Daniska grubundan sevgili Evren Arkman. Çok güzel bir şarkıları var onların. Yani benim çok sevdiğim, klibinde de böyle olmaktan gurur duyduğum
Ali aramızdaymış gibi, mış gibi kavuşalım dediği. Eskişehir'de de bunu söylemek biraz anlamlı olur diye düşündüm. Evren bu şarkıyı ağlamadan söyleyemiyor bu arada, şahidim ama rica edeceğim kendisinden, olur mu? Sarmaş dolaş, sırılsıklam bir yaz sabah. Uzansam sanki sarılacak boynuma adalı. Yasak artık böyle sevmek, büyük günah. Güllabici duysa ilk iş Bağdat'ı bombalar. Lanet olası federaller bizi bulmadan. Bir mülteci teknesi batmadan ayrılmalı. Uçurtmamız vurulmadan, halimize ejderhalar, balkonlu kakalar atmadan ayrılalım. Herkes herkese dostmuş, şakire çatlatmaz. Zengin almış fakir giymiş, şairler de pandalar dünyanın sahibiymiş. İş gibi yaşayalım. Çok malum ilk kez bu zafer olmuş gibi yaşayalım. Birlikte defansa koşmuş, yalanı tahtından itmiş. Bir gülüşün şu fakire yetmiş gibi. Şişmadan, patlamadan, gulyabani hoplamadan, annem terlikle vurmadan, Kristof Amerika'yı, Lidyalılar Safara'yı bulmadan seçilir. İşte bundan içilirmiş. Yok etmişiz acıları, biz burada yabancıları severmiş gibi yaşayalım. Duvarlar örülmeden, Berlin öldürülmeden, uçurtmamız vurulmadan, halimize ejderhalar, balkonlu kahkahalar atmadan ayrılalım. Herkes herkesi dostmuş, şakire çay yokmuş, zengin almış fakir giymiş, şairler de pandalar dünyanın sahibiymiş. İş gibi yaşayalım. Uzak şuramızdaymış, derman yaramızdaymış, Ali aramızdaymış. İş gibi kavuşalım. Ağzına sağlık, sağ olasın. Yine ağlamadan bitiremedin abi. Şimdi bir arkadaşımı, Haydar abi izin var mı? Bir arkadaşımı daha davet edebilir miyim acaba? Emre Akbay aramızda. Emre harika bir şarkı yazarı. Eskişehir'in gururu bir şarkı yazarı. Bana da bugün gitarını ödünç verdi, sağ olsun. Emre'den rica ettim. Onun çok sevdiğim bir şarkısı var, onu söyler misin diye. Müsait olur musun? Selamlar. Bugün sahnede olmayı beklemiyordum ama çok teşekkür ederim. Çok değerli insanlar var burada. Çok heyecanlıyım şu anda. Evet. Size kendi şarkımı çalacağım. Umarım beğenirsiniz.
Batarken usul usul tepenin ardına düşündüm kuşların uçuşunun izinde aradım düşlerimi düşlerim uçtular böylece kaldım günler boyu. Sanki zamanın akışından uzak bir yerde böylece kaldım günler boyu, günler boyu. Sanki hiç doğmamış gibi bu yerde. Hüzünler gelip geçtiler. Herkes telaşlıydı ben hariç. Koşamadım hevesleri hep düşürdüler. Ve öylece kaldım günler boyu, günler boyu. Sanki zamanın akışından uzak bir yerde. Böylece kaldım günler boyu, günler boyu. Sanki hiç doğmamış gibi bu yerde. Sanki zamanın akışından uzak bir yerde. Böylece kaldım günler boyu, günler boyu. Sanki hiç doğmamış gibi bu yerde. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Emre Akbay. Emre'nin müziğini bilmiyorsanız lütfen arayın, bulun. Her yerde dinleyebiliyorsunuz. Ayrıca Eskişehir'de zaman zaman sahne alıyor. Kendi şarkılarını söylüyor. Gidin dinleyin, olur mu? Ricam. Çok iyi bir şarkı yazdım. Sağ olasın. Dünya gözüyle diyelim o zaman biz de. Thank you.
zamanla. Yürüdükçe patikalar uzuyor önümde, çoğu bitmiyor, azı kalmıyor. Yedi veren şarkılarım ses vermiyor. Ama ilk kez korkmuyorum ölümden. Seni buldum, sevdin beni gönülden. O nasıl bakmak sevgilim, yanıyorum közüyle. Yanımdasın, gördüm dünya gözüyle. Ah, ama ilk kez korkmuyorum ölümden. Seni buldum, sevdin beni gönülden. O nasıl gülmek bir tanem, yanıyorum gözüyle. Yanımdasın, gördüm dünya gözüyle. Dünya gözüyle. Elimde yeniden doğuyorum her sabah. Bugünüm dünle buluşuyor seninle. Kötü kalmıyor, yalan olmuyor. Ama ilk kez korkmuyorum ölümden. Seni buldum, sevdin beni gönülden. Bakmak sevgilim, yanıyorum közüyle. Yanımdasın, gördüm dünya gözüyle. Ah, ama ilk kez korkmuyorum ölümden. Seni buldum, sevdin beni gönülden. O nasıl gülmek bir tanem, yanıyorum közüyle. Yanımdasın, gördüm dünya gözüyle, dünya gözüyle. Pinhane şarkısı söyleyeceğiz. Benim çok sevdiğim, eminim birçoğunuzun da çok sevdiği bir şarkıdır. Tabii. Herkes başka bir şeyden kaçırmış kendini. Bazen yaşlı gözlerle kabullenmiş gerçekleri. Bazen memnun gibi. Artık çok uzaklaştım en çok da kendimden. Evden, senden, göçmen kuşlar gibi. Çok geç kaldığım halde solmuş resimlerde. Kaç yıl geçmiş hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım, eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil, hikayem senle başlardı, senle devam etsin. Beni sen inandın.
yaptım tabii. Herkes başka bir şeyden kaçırmış kendini. Bazen yaşlı gözlerle kabullenmiş gerçekleri. Bazen memnun gibi. Artık çok uzaklaştım en çok da kendimden. Evden, senden, göçmen kuşlar gibi. Çok geç kaldığım halde solmuş resimlerde. Kaç yıl geçmiş hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım. Eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil. Hikayem senle başlardı. Senle devam etsin. Beni sen inandın. Şiirden bestelenmiş bir şarkım yok. Hep kendi sözlerimi yazıyorum ama çok sevdiğim tabii ki büyük bestecilerin, büyük şarkıcıların bestelediği şiirler var. Nazım'ın Güneş'in Sofrasında Söylenen Türküsü mesela. Merhum Timur Selçuk'un çok güzel bestelediği, çok da zor bir şarkıdır. Onu söyleyelim beraber. Dostların arasındayız, Güneş'in sofrasındayız diyelim. Gemiler gibi gölgelerimizde karanlıklar yara yara çıktı. Rüzgarları en serin, uçurumları en derin, havaları en ışıklı sıra dağlara. Dalgaları karşılayan gemiler gibi gölgelerimizde karanlıklar yara yara çıktı. Rüzgarları en serin, uçurumları en derin, havaları en ışıklı sıra dağlara. Arkamızda bir düşman gözü gibi karanlığın yolu, önümüzde bakır taslar güneş dolu. Arkamızda bir düşman gözü gibi karanlığın yolu, önümüzde bakır taslar güneş dolu. Dağlarda gölgeniz göklere vursun. Göz göze yan yana diz dize durun çocuklar. Tasları birbirine vurun çocuklar. Serden geçelim, doldurun çocuklar, doldur içelim. Koşarak gölleri geçtiği yerden geçelim. Dostların arasındayız.
teşekkür. Bitiriyor muyuz? O zaman hadi geldiğini bir daha hep beraber söyleyelim.